Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран телепередача. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче юратнӑ мӑшӑрӑм, пирӗн хаклӑран та хаклӑ анне Светлана Николаевна Мартьянова хӑйӗн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Светлана Николаевна Шупашкар районӗнчи Питтикасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен Шупашкарти педагогика училищинче вӗренсе тухса шкул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен воспитатель профессине алла илнӗ. Хыркасси ялӗнче вырнаҫнӑ «Звездочка» ача садӗнче ӗҫ биографине пуҫланӑ. 1988 ҫулта Ҫӳлтикасси ялӗнчи каччӑпа Владимир Мартьяновпа ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. 2001 ҫултан пуҫласа паянхи кунчченех Анат Кӗнерти культура ҫурчӗн ертӳҫи пулса ӗҫлет. Хӑйӗн ӗҫне чун-чӗререн тӑрӑшса, тивӗҫлӗ ӗҫлесе пынӑ май пирӗн ялта кӑна мар, таврари ял халӑхӗ те ӑна хисеплет. Унӑн пултаруллӑ ӗҫне кура нумай хисеп хучӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ май унӑн пурнӑҫӗ сцена ҫинчех иртет тесен те йӑнӑш пулмасть пулӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫамрӑкранпах мӑшӑрӗ ертсе пыракан Палан юрӑ ушкӑнӗнче юрлать, концерт программисене те вӑлах ертсе пырать. Шупашкар районӗнчи Чемен карти этнокомплексра иртекен район, республика тата Раҫҫей шайӗнчи мероприятисене йӗркелесе тата ертсе пыраканӗсенчен пӗри. Светлана Николаевна нумай ҫул ял старости пулса ӗҫленӗ. Ял хушшинчи, йӗри-таврари ҫутҫанталӑка тирпей-илем кӗртессишӗн нумай вӑй хунӑ. Кунсӑр пуҫне паянхи кун вӑл Вӑрман Сектер ял поселенийӗнчи хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи. Ҫак паллӑ юбилейпа эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, санпа мӑнаҫланатпӑр. Уяв ячӗпе Александр Арсентьев шӑрантаракан «Ан васка, тӑванӑм» юрра парнелетпӗр тесе саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем тата кинӗ. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех писе ан-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм Кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм, тунсӑх патулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм, тунсӑх патулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Халӗ экран ҫывӑхне эпир Патӑрьел районӗнчи Тури Пӳртлӗ ялӗнче сумлӑ мӑшӑра чӗнетпӗр. 1970 ҫулта ҫак ялта пурӑнакан Николай Ивановичпа Сител хӗрӗ Нина Ивановна Тарасовсем хӑйсен шӑписене пӗр тӗве пӗрлештернӗ. Акӑ 50 ҫул ӗнтӗ пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса шӑкӑл-шӑкӑл утаҫҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпе. Ҫирӗп кил-ҫурт ҫавӑрса пӗр хӗрӗпе виҫӗ ывӑлне юратса ӳстернӗ, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, тӳрӗ кӑмӑллӑ пулма вӗрентсе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ куҫ тулли сакӑр мӑнукӗпе чунтан савӑнаҫҫӗ. Пирӗн аннепе атте ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пӗлтереҫҫӗ малалла ачисем. Нимӗнле йывӑрлӑх та вӗсен чӗрисене хытарайман. Иккӗшӗ те пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Аттепе анне ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван колхозра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑрӑшнӑ. Чылай ҫул чунне парса ӗҫленӗшӗн иккӗшӗ те пысӑк хисепе, хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Аттепе анне ӗҫе юратнипе, иккӗшӗн хушшинче килӗшӳ пулнипе хисеплӗ. Хӑйсен ӗмӗрӗнче ҫирӗп йӑва ҫавӑрса, пирӗншӗн тӗслӗх пулса, пӗр-пӗрне хисеплесе пысӑк ҫемьепе туслӑ, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Халӗ тӗп килте пултарнӑ таран кил хуҫалӑхра тӑрмашаҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерсе кашни ачин ҫемйине мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ял ҫинче те ятлӑ-сумлӑ вӗсем. Чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, юратнӑ атте-анне, ҫак паллӑ кунпа, ылтӑн туйпа сире мӗн пур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та телейлӗ кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сирӗнпе чӑннипех те мухтанатпӑр, савӑнатпӑр эсир пурришӗн, чунтан хисеплетпӗр сире. Чирлемесӗр нумай ҫулсем пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, хальхи пекех кӑмӑллӑ та савӑнӑҫлӑ пулма сунатпӑр. Тӑван кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр, пире яланах ӑшӑтса, пӗрле пухса тӑтӑр. Паянхи илемлӗ кун юрӑ пирӗнтен парне пултӑр, сирӗн кӑмӑлӑрсене ҫӗклетӗр, кӗрекене илем кӳтӗр теҫҫӗ Нина Ивановнӑпа Николай Иванович Тарасовсене ӑшшӑн саламласа йышлӑ та туслӑ ҫемйи Наталья хӗрӗпе Александр Анатолий Алексей ывӑлӗсем ҫемьесемпе сакӑр мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем, ял-йыш. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе, саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, хунямана, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче пурӑнакан Мария Гурьевна Портновӑна ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 79 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫӗр ҫинчи ытти пин-пин вӑрҫӑ ачисем пекех ҫӑмӑл пулман пурнӑҫ аннемӗрӗн. Ҫамрӑклах ӗҫе кӳлӗннӗскер ӗмӗрӗпех хуҫалӑхра дояркӑра тӑрӑшрӗ. Аттепе Владимир Михайловичпа пире икӗ ывӑлӗпе пилӗк хӗрне тивӗҫлӗ ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Халӗ эпир пурте ҫемьеллӗ, хамӑр та атте-анне. Кунӗн-ҫӗрӗн хуҫалӑхра ӗҫленӗ пулсан та аттепе анне йышлӑ ҫемьери кашни ачине тимлӗх уйӑрма, ӑшӑ сӑмах калама, ачи-пӑчи ытлӑ-ҫитлӗ пулччӑр тесе картиш тулли выльӑх усрама, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерме вӑхӑт ӑҫтан тупнӑ-ши тесе тӗлӗнетпӗр. 2010-мӗш ҫулта ҫемьере пысӑк хуйхӑ пулчӗ, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Ҫак ҫухатӑва чӑтма ҫӑмӑл пулмасан та анне малалла утма вӑй-хал ҫитерчӗ. Паянхи кун та вӑл ахаль лармасть, кил-тӗрӗшре ӗҫсене тӑвать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, ачисемпе мӑнукӗсене валли чӑлха носки ҫыхать. Пире ӑшшӑн кӗтсе илсе ӑсатать. Ҫуратнӑшӑн, ӳстерсе ҫын тунӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр сана, аннемӗр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей те ӑнӑҫу, канлӗ те сумлӑ ватлӑх сунатпӑр. Тӗнчере миҫе ӑшӑ та ырӑ сӑмах вӗсем пурте саншӑн пулччӑр. Пирӗн ытарайми ҫыннӑмӑр, санӑн ырӑ кӑмӑлу та пурин валли те пӗрмаях ҫиттӗр. Пирӗн санӑн ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхне, хисепне куллен туйса нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр санӑн. Санри вашаватлӑхпа ӗҫченлӗх, кӑмӑл пуянлӑхӗпе чун илемӗ, ҫын хушшинче тивӗҫнӗ хисеп нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Мӗнпур ӗмӗтӳ пурнӑҫа кӗтӗр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан, хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Юрататпӑр сана, аннеҫӗмӗр, чунтан хисеплетпӗр. Эс пурришӗн куллен Турра тав тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен эсӗ пирӗн кил илемӗ, пирӗн кил ӑшши. Тавах сана, анне, эс пурришӗн, ҫемҫе те ырӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн. Санӑн хитре, илемлӗ йӑл кулли сар пысӑк хӗвелтен те чи ӑшши. Ӑшӑ салампа икӗ ывӑлӗ, пилӗк хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, 13 мӑнукӗ тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӑ пичӗ ун. парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан, аннем, ан ватӑл, аннем, ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санпа чух, Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере ҫӗр чӑнма вара, вӑхӑт ҫитсен ява